a socha má hagrágad de rod is féidir annachchuid is féidir gachar dhéanamh an ndáiríre fabair. Focal mar like losan complete for I was just bowled over by it. Ja, well, it's canal. It's freak. Beter an páiste sa cin canal tanatá láirtige ag a báiste. Is fóne atá siar chalacha méide tá agan bhfuil láthir agus cur leis. Sin ceannas nó bhí a dhéanamh scoil céad féin géad sásta leis, aber dhéanamh mar an iireachtas mó a béidir lena dhéanamh